ahi ase etia. Jai jabole ase. So get ready. Bye guys. Oh, outpass receipt etu ase. Acha, etu loi kene etu khan aro tukibole ase. Acha. So, we are getting ready right now. Bag ekta ase, etu tu sabji uchi special khan tu sob yate ase. Chutney, akuni chutney, mangso la, suka laga. Moi exactly like 9:45 te train ahibo. Diphu te around 10:20 nishina punchibo. Diphu para bi aro ama la train punchibole karne it takes almost 10-15 minutes lage. Etu ase auto para bi. But tate para camp bhitor para ama la belek te ghusibole bi 4-5 kilometer ase. Etu para imagine kuribi kiman rati bi gari napabo. Etu kiman heavy dikhi na moi 4-5 kilometer ama la gate para ama la company te ghusibole ase. Easy hobo, eku nohoi. Apna khan staff khan sob logot update kurise aro ama para logot bi thakibo parise. Bhal kotha, khushi kotha. Eku nohoi, etu pokha kiman bhari bukhi ase, training loa nishina hi ase. 2 din, 3 din training loa. Aru etu dangor bhari bonna bi pukhi ase. Chalo, chalo. Etia moi pukhibo etu tu na. So, jai ase guys, etia moikhan move out kuri ase dei. Moving on. Ha? Station. 30 rupees. Oh my God. Bishi kom di ase. Bishi bhari ase, moi thuribo. Koi, koi, koi. Ticket lobole bhabise, manu eman line te ase, etu na without ticket jai dibo. Without ticket jai dibo bhabi ase. Chalo, chalo. Risk lobo, risk. Without ticket jabole ase. Eku takhan eku nakobo la na. So we are moving on right now. Chan, chan, chan. Chokra la journey te jai ase. This is train station, guys. Manu eman rush ase, etia pongji jabole ase. Announcement di ase na etia. So, moikhan olop bhari bhari di ase, ticket bi lobo para nai. There are lots of people in the counter na. Bhal na? Train rukhi ase. Moi Diphu thaki. Hoi, hoi, Diphu thaki ase. Acha, acha. Oh, Dimapur te ase? Ki manu ase? Kachari ase. Ei, bhal na? Ama to kina? Ama to bishi bhal ase to. So, Saimi la subscribers khan jaga jaga te jaise koile ena log pai thaki. So, we are here to drop Saimi Vlogs. So, train station te ase. We are waiting for the train right now. See, etia toh gari yate platform number 1 te ahi jabole ase, guys. 1 te ahi jabo. After that, tai uthai dina toh moi bi ghurai jabole ase koina etu janai di ase. Mane policeman, ha, tai khan para bishi manu para jani na thakise, so. So guys, etia train station, Dimapur train station te pongji jaina ase, and this is a khabole khan yate pura ase de, Saimi Vlog te loi jana sabji khan, akhuni la chutney, mangso la chutney, tenga khan, tai la saman khan pura yate ase. And Saimi bro, it's here, come. Platform number 1 te ahi jabo, drop kuribole pongji ase. Tai just aside, Naga Tiwa eta cameraman karne ase. Moi jun toh ghurai jabo, safe journey wish kuri ase. Thank you so much. Etia toh bishi months thaki na ahibo na. Hoi. Etu time te bhal para bohibi. Next laga video ke na, Saimi toh aro bi patla hoina hobo de. Olop patla kurina sundor kurina ahi jabo, training khotom kuri bhal para. Ugly hoina ahi jabo, kala hoina. Etu para aro kala kuri dise. Anyway, etia tai la ja la part khan olop dikhai dibo na. Apni khan opor te tu pongjai dibo koina ene ahina ase koina janai di ase. I just want to say something. Yeah, please do that. Etu Tinglem Konyak, brother Tinglem Konyak tu moi la cousin ase. By the way, he is just like a good, I mean, like, ekta family nishina ase. Iman deri te moi jabo koa karne Naga Tiwa aro Tinglem brother tu na khumai kena moi la osor te ahi kena rukhi kena aji din para he enaka moi logote shopping, shopping matlab sabji tobji khan lobole karne moi kitia dukh ase etu time te ahai aro moi la ma la bimar te bi moi na pongja age te bi tahan he first pongji na thakise. Etu karne bishi khushi pai ase. Hope kuri ase ahiwala din ke bi moi bi apni khan ke help kuribo aro apni khan bi moi ke nohoi kena dukh manu khan thakise koile toh enaka bhal kam kuri jabi. Ama khan toh like ekta face ekta ase. Manu khan toh ama khan ke sai thake. Aro enaka bhal howa karne he apni ke iman morom support pai ase. Ahiwala din homoi te bi enaka bhal kam kuri jabi. And I really appreciate what you have did, na? Aro enaka bhal kam kuri jabi koina moi bishi khushi pa laga. Yes. Moi express bi kuri napare ki iman tak I'm so thankful. Enaka bhal kam kuri jabi. Aro viewers khan tahan nimite bi prarthana madad kuri dibi. Aro subscribe kuri dibi koina moi janai di ase. Aro koa nishina, Etia tu moi eman active hobo naparibo. Jabo jai na kali bole etu phone di dibole ase. To kiman jun moi komti days te hoile bi ahi kena video saise. Thank you so much, support kuri thakibi, and I love you guys a lot. Thank you, thank you so much. Safe journey once again. Bishi friends khan bi bishi log paise, subscriber khan bi log paise. Log pai na tai bira jaga te ena log pa time te bishi blessed feel kurise de koina bro khan, sir khan logot te janai di ase. Ahi ase etia, jai jabole ase. So get ready. Bye guys. Etu train te jai jabole ase. Yeah, the journey is about to begin right now. Friends khan, subscribers khan, alag alag ena log pai thake na. So, here's about. Etia toh tai bukhibo lagibo. Pongji jai ase na. Hey. Aya, yate hoi jabo. Okay, bye bye. Safe journey, brother. Kuch, hey, safe journey. Contact karega, haan? Okay, bye. The end. Paise. Iman bhal jaga te, etia la brother tu. Kiman jun sai ase. Blessing karne etu dada bi log pai na ase. Tai bi amar nijor manu he ase. To tai Guwahati jate eki logote moi jun ekta seat te share kurina jabole ase bisi bhag. To etu karne, guys, I'm getting emotional right now. Hoile bi etia kandise to, ai, sipahi jana fauji hoine kile kandise ko na. Etu karne moi nijor la mon bi tan kuri ase. Aro kiman jun moi ke sai ase. I'm so happy and this is the best moment of my life. Kile mane moi la ma tu enaka tak bi situation nahobo buli koina bishi mon dukh pai ase. Hoile apni khan la morom support aro moi la ma laga etia kotha sotha tai laga gao condition recovery hua dikhi kena bishi khushi pai kena etia training te moi mon di kena ena kuribo, kuri kena bi moi khali sipai hoi kena bi khali force la kam he kuribo nohoi. Enaka bhal kam, charity kam kurina enaka continue kuribole ase koina apni khan ke bi moi nimite prarthana ka madad kuri dibi aro enaka he support kuri thakibi, enaka he bhal kam kuri thakibi aro moi bi enaka kam kuri thakibo koina etu janai dia ase. Thank you so much. Chalo. Kali to alag bisna te, alag jaga te, alag ration pani khabole ase. Yate ama la local la bhat sat khai na bishi khushi paise. Chalo, to chalo, chalo. Jai ase moi. Ne guys. Chalo. Hey, khushi paise. Thank you so much. Etia to bhal bhal jabo koina hope kuribo. To dada to kot jabole ase? Guwahati de. To apni jun to kiman lamba birabo? Saimi apni jun? Moi khan to, tai to Diphu te nami jabo. Diphu to osor ase na? Hoi, ene 40 minutes. Oh, acha. Ei, bhal bhal jabi, safe journey. Apni jun ekilo boha bi bhal hoise. Hoi, hoi. Tai ekla hoile bi olop dikdar hobo thaka na. Hey, safe journey de. The journey began. Bye, buddy. Bye. So guys, etia etu la train te jai jai ase. Sami 10 to 15 minutes lobo koi ase. Etu khotom hoa apni khan opor te pongchai di ase. So, moikhan bi ghorai jabo, yate bohi thakile to nohobo to na. I hope you guys enjoy the show. See you in next video and may God bless you all. Bye, Sami. After training log pabo.